Ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantiko changsatai jikuni sangma channel-ona. Da·alo na·simangna 43 chapter-ko tarisoa. 43 chapter-oba apsan dake word-ni gimin ong·gen. Word-o na·simangna 20 word-ko da·alo bikote on·aha. 42 chapter-o da·alo na·simangna 10 word-ko bikotgen. 10 word-o an·ching arode aditarangko ma·sie ra·na gita man·gen. An·ching da·o video-ko start ka·gen. Aro de soba gital dake re·bagenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe. Aro de gitalgipa notification-ko ma·sina gitaba bell icon sikdepe namnikgenchim ong·ode video share aro like ka·pachina na·simang. Da·o video-ko an·ching start ka·gen. Part 1. Present Simple English Word Hindi काम करना, Garo kam ka·a, Assamese kam kora. Part 2. Past Simple English worked, Hindi काम किया, Garo kam ka·jok, Assamese kam korisu. Part 3. Past Participle English worked, Hindi काम कर चुका है, Garo kam ka·manaha, Assamese kam kora hoise. English run, ran, ran. Hindi दौड़ना, दौड़ा, दौड़ चुका है, Garo kata, katjok, katmanaha. Assamese dora, dorisu, dora hoise. English laughed, laughed, laughed. Hindi हँसना, हँसा, हँस चुका है, Garo ka·dinga, ka·dingjok, ka·dingmanaha. Assamese हाँहा, हाँहिसु, हाँहिलो. English do, did, done. Hindi करना, किया, कर चुका है, Garo daka ba ka·a, dakjok, dakmanaha. Assamese kora, korisu, kora hoise. English meet, met, met. Hindi मिलना, मिला, मिल चुका है, Garo gronga, grongjok, grongmanaha. Assamese log kora, log korisu, log kora hoise. English cry, cried, cried. Hindi रोना, रोया, रो चुका है, Garo grapa, grapjok, grapmanaha. Assamese kanda, kandisu, kandilo. English see, saw, seen. Hindi देखना, देखा, देख चुका है, Garo nika, nikjok, nikmanaha. Assamese dekha, dekhisu, dekhilo. English say, said, said. Hindi कहना, कहा, कह चुका है, Garo agana, aganjok, aganmanaha. Assamese koa, koisu, koa hoise. English sing, sang, sung. Hindi गाना, गाया, गा चुका है, Garo ring·a, ring·jok, ring·manaha. Assamese goa, gaisu, goa hoise. English buy, bought, bought. Hindi खरीदना, खरीदा, खरीद चुका है, Garo brea, brejok, bremanaha. Assamese kina, kinisu, kina hoise. From teng·karmarak sing·enga, aratenga da·alde be·enjakrang sa·dakenga kam ka·naba. Iako translate Hindichi ong·gen, niangbo. Hindi थक गई हूँ, uan aratenga ingipa katta ong·enga. आज de uan da·al, हाथ de uan jak, पैर de uan ja·a, दर्द हो रहा है, दर्द de uan sa·dikengako aganenga, basaengako aganenga. काम करना भी, kam ka·naba ine. थक गई हूँ, आज हाथ पैर दर्द हो रहा है, काम करना भी। From Danang SGM, Danang SGM sing·enga iako. Favorite current upstairs windowsill cottage, discovered edge, proned nobody style sprinkled. Iako translate Garochi ong·gen, niangbo. Favorite one nambatnikgipako ba nambatsranggipako aganenga. Favorite an·tangni namnikbatnikgipako aganenga. Current ian nom·gipa bite ba rongchongipa bite nom·gipako agane. Iano example anga ku·rangchi agannatenga. Kismis, jedake cherry dakgipa bosturangko agangen. Upstairs-de kosako agana. Windowsill-de uan kelkiko agana. Cottage-de uan gitchamsranggipa nokko agana. Discovered-de uan apsan diani ine agangen Garochide. Edge-de uan apsan somoio ba salantioko agangen. Proned-de uan mikking ong·a, means de proned-ni mikking mai dake ong·na man·a. Forehead uara present simple-o ong·a forehead, aro past simple-o ong·gen ia proned, mikkingan ong·a. Nobody-de uan darangba gri ingipa katta ong·enga. Stale-de uan cha·uako agana, jedake tip, tip uan cha·uko, stale-de uan cha·ua ong·enga. Sprinkled-de uan chi·a ma·tapgipa bostuko aganenga, jedake example ku·rangchi aganatenga. Cake ba indake nana rokom cha·anirango chi·ako ma·tape on·gipako aganenga. Sprinkled. From DVMK Official-ni sing·ani ong·enga, aldua ba mittanga ingipako Hindichi sing·enga, niangbo anga example on·e aganatgen. Aldua ba mittanga ingipa kattako Hindichi pala ine agana, pala. Example iano anga mesokatenga, मैंने आपको पाला है. Garochi ong·gen, anga nang·ko alduaha ba mittangaha ingipa katta. Iano sing·enggipa from Slevin Sangma sing·enga, number 1, होने वाली, number 2, होने लगी. Garochi maike ong·gen, niangbo. Number 1, होने वाली ingipa katta Garochi ong·nagipa ba ong·na nanggipa ingipa katta ong·gen. Number 2, होने लगी. Uan number 2-de Garochi ong·gen, ong·na nangjok. Iano from Winter Desira sing·enga. Chingni man·gni commission-oniko chingaba da·ode biltarena am·engachim sir. Bill form-ko chingna chingni saheb WhatsApp gita watataha, uko chinga print out ka·manaha. Niangbo. Hindi, हमारे पाने वाले आयोग से, आयोग-de uan commission ong·gen. हम लोग भी अभी बिल बनाना चाहता था सर। बिल का फॉर्म हमसे हमारे साहब ने व्हाट्सएप पे दे दिया है। हम लोग इसका प्रिंट आउट कर चुका है। Iano sing·enggipa from Sarkar Sangma ong·enga, number 1. Duk a·sel dongoba an·tangni mikchadang baksade ka·dimeaniko man·a. Number 2, anga sina skang nang·ko nikna sikachim. Number 3, an·chingni kusi ong·ani ba duk ong·aniara an·ching an·tangtangni kamon ong·a. Number 4, nang·ni ka·saani angni gisik ka·tongo dongchina. Number 5, bang·gija dake on·anichi kangal aro cholgrirangko kam ka·ate cha·boka. Number 6, number 6, ua ka·dingsimita indiba ka·tong ning·o uko mitchia ba miknenga. Iako translate ong·gen Assamese aro Hindi. Number 1, Hindi. दुख के हल में अपने प्यार के साथ सुकून मिलता है। Assamese ong·gen, dukhor homosyat thakileo nijor moromchan logot suk pai. Number 2, मरने से पहले मैं आपको देखना चाहता था। Assamese ong·gen, moribor agot moi apunak dekhibo bisaro. Number 3, हमारे खुशी और दुख का गम हमारे अपने काम पे होता है। Assamese ong·gen, amar suk aro dukhor obostha ami nijor kamote hoy. Number 4, तुम्हारे प्यार मेरे दिल में रहे। Assamese ong·gen, tomar prem mor bukote thakibo. Number 5, Hindi, बिना ज़्यादा देकर गरीब और दुखियों को काम करा के बसाता। Assamese, bisi nidiakoi gorib aro dukhiya lokko kam korai bodnam kori diye. Number 6, Hindi, वो हँसता है लेकिन मन के अंदर उससे नफरत करता है। Assamese, taide uan me·chik, te·ode uan me·asa. Tai hahe, kintu monor bhitore ta ghin kore, ghin kore uan me·chiakko agana.